Abonye filime Cops Enemy. Turi mu ntara ya Ruyigi, tuhejeje kuraba filime Cops Enemy. Tukaba turi kumwe n'umujene asanzwe arongoye groupe ikina filime ngaha mu Ruyigi. Reka tuganire nawe atubwire uko yabonye filime. Turabaramukije icya mbere na mbere. Ego, turabaramukije, murakoze kumereza ijambo. Vraiment n'ukuri atari kandi Cops Enemy, sinumva n'ukuntu nayivuga vraiment. Akazina kanyu icya mbere na mbere? Akazina kanje nitwa Musa Ali. Inde? Musa Ali. Ali, musanzwe mukina filime? Ego, dusanzwe dukina filime, ndetse tugakina na comédie, yose byose urumva turabikora atangorane n'imwe. Ali, mutubwire ni gute mwabonye filime Cops Enemy, ni mubwiye buhinga mwabonye muri Cops Enemy. Vraiment Cops Enemy yatubereye iya mbere ngira muri East Africa. Vraiment twari tuzi ko John Kerry yogize ivyo twabonye. Vraiment twumiwe, twarengewe n'ivyishimo, twarengewe vraiment, twaryohewe cyane gose gose. Ego. Ni kihe kintu cyakuryoheye muri Cops Enemy? Vraiment icya mbere cyanryoheye, icya mbere n'ukuri sinobesha, ni uko yavuze igihugu c'amavuko ciwe. Ico kintu ca mbere cyanryoheye ku mutima vraiment. Ego, sinarizi ko yotwibuka twebwe Abarundi ko tubaho, ariko yarabikoze, araducisha muri filime yiwe yari yateguye n'ukuri. Ego. Ni giki waneguye muri Cops Enemy? Vraiment Cops Enemy n'ukuri ukuntu je nayibonye, nayikwirikiranye neza, nabonye ko John Kay nyene bamuhaye idiri yo kuja kuneka barya ba Cops Enemy, ariko bivamwo bakoranye nawe kubera urukundo ariko rwaciye rubimutera. Ego. Ego Ali, mwatubwiye ko murongoye umugwi wanyu, umugwi ukina filime ngaha mu ntara ya Ruyigi. Ni igiki wabwira abakinyi bawe cyane iki kintu ugiye kubwira abakinyi bawe? Vraiment n'ukuri ku bakinyi biwanje ndetse abantu turi kumwe muri crew, vraiment twari kumwe hafi na hafi, twaza turabwirana, turabona bijya ukuntu bimeze uku n'uku n'uku. Vraiment twabonye ibintu byinshi toshobora kwikosora dukurikije kuri Cops Enemy. Ali, tubashimire cyane. Sa? Tubashimire cyane. Ego, murakoze vraiment, muhezagirwe kubona mwaje dutera agateka mu ntara yacu ya Ruyigi. Sawa sawa.